Hello Mising réngam, appíng kumpasudung, Guwahati sopé pídung, odokké supak ngo dung sé Zen Garden Hotel, siro gípídung, odokké nolu appíngé kinna dupé ngoluk Takam Mising Porin Kébangké Central Conference sé Guwahati araso Sankardev Kalakshetra aranglo iladung, mélokké bong isadung, odokké mélokké bong bojérungko taniyé sé Guwahati sopé gípíladung, hotel lo durasuldung, odokké silo second day sé Takam Mising Porin Kébangké Central Conference, sé 16 Central Conference, odokké Takam Mising Porin Kébang sé Mising réngam sok métínar suyanam hongothon sé métínsunam hongothon sé Takam Mising Porin Kébang kapé kapé agerém so, Central Conference idusin nolum appíngém léngkan kapé gídung, kalapé, odokké ngo aipé mépodung, siro gípídung, odokké silokké nolum mépo mépola, sé Guwahati araso Kalakshetra aranglo kapé idusin appíngém léngkan kapé émna médung, kala dula. Odokké sé Zen Garden Hotel so ngolukké bojérungko artist dung, ménggésunam taniyé dung. Gíyénélé. Hotel lokké to Kalakshetra to bojéko moto mane pila auto rickshaw ké ki gídung. Oh my God! Geralum kato, tu kangkan motagin. Mane asin sé kapé iru. Kato, sé main gate dé, odokké sé ngolukké. Aropé gate sé tu kangkan motaksin kangkito, odokké sé Guwahati araso sémpé ngoluk Mising galot bomlot ba sémpé juntu design kídí sém kabeg yémílo, asin édíko mépodang sob gímílo pa kinyé. Appíngé ready dubong, minimum boríksunam lagangé, odokké gutei volunteer da ngolukké Mising mímbír da ngom da, ngolukké volunteer Lakhimpur lokké, volunteer kaibon ngolukké supo pa. Kapé, ager ki kapé solidung? Ager kintu mélopakko solila silo, aiyop solidung baru. Supak ngolukké Central Committee President Rajkumar Moran sir supak gai, ega dum gírí supak ngolu supak ido, line ladung. Okay, kintu problem kama? Problem kama. Okay. Guwahati araso kato, ngoluk galot bomlodém kainé, ngoluk Mising taniyém kainé. So, appíngé mépola sé meeting sém ikapé gídung, so kalapé. Ngolukké Okhom sok ménggésunam Shiksha Montri Ranoj Pegu sir bísin gídubong. Ngoluk Sivasagar committee gípíngam dung. Aila gídung? Aila gídung. Mala gídung? Okay. Ngoluk Anupam Police gípídubo. Aranglok meeting an léngkano marapé, bahir sok design sém léngkan popé, sé Kalakshetra arasém kapé hojaila matusin, sé kato, ngoluk TMPK lok main logo. Édém kangkanopé bottapé ila matu. Odokké, uli kato, gate lokké arasopé screen kídíém kangkanopé unnadung, ngoluk screen ém logai émla matung, lena kampona yakana, odokké sé, ísing okké design ila matung, gutei, uli main meeting iko dé, odokké uli main gate dé, odokké sé, flag hoisting lagangé, silo second day, flag hoisting lagangé, gutei ready am dubong, appíngé monunam sudung, so flag hoisting sémpé kapola, odokké aranglok meeting ém léngkanopé. Odokké sé aiyona doying ko alam udung. যুৱ চামক আত্মনিৰ্ভৰশীল কৰক। Mane ngoluk sísané opíé atmonirbhor mílo, aru gersula turla mílo, sémyam aru homaj som apunan ager kamang, odokké sé kato, main sé juntu arak conference lok aradok gate dé Takam Mising Porin Kébangké delegates meeting, juntu aranglo iladung, odok lagangé, sé main gate dé, odokké sé VIP tetko, mane bahir so terrace do odokké sésin no Sixth Schedule, no rest. No Sixth Schedule, no rest. Juntu ngoluk satta akhon ngoluk pap lagidak, odok lagangé, struggle sém ngoluk. takamém gori gopé mosilo, ainé longosém Takam Mising Porin Kébang ké sélé tomtom sar lokta sokké, silo appíngé Mising régam so, télé donyi siro rokompé salenna, jeneka sé prithibi sém পোহৰ দিছে। এক সুন্দৰ প্ৰগতিশীল গণতান্ত্ৰিক এক সমাজ ব্যৱস্থালৈ মই যদি পৰিৱৰ্তিত কৰিব লাগে, মই আগবাঢ়ি যাব লাগিব। নতুন প্ৰজন্মই সেই TMPKৰ পতাকাৰ তলত নিজৰ সংকল্পৰে মই আগবাঢ়ি যাবৰ কাৰণে, পৰিকল্পনা ল'বৰ কাৰণে মই পুনৰ আহ্বান জনাই ngok lupénamdém sokko lutédung. Sé aipé Mising régam idoi. Flag hoisting ageré obo kabong, supak mépakum tam ageré dung, sambil macho kalapé. Ngolukké pairupé mépopunam agomé, sé ngolukké milir kébang sémpé, ngoluk kéralo gíala, ngolum agom apir peni kolo bikolo. Aro Doctor Ranoj Pegu migom ngolukké boruk sirung, Takam Mising Porin Kébang lok kíné kébang débung migom Tilok Doley migom, nokké takam ngolu Tilok Doley ডাঙৰীয়াক অনুৰোধ জনাইছোঁ। Ngolu lodé kasésulai.